بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. وقال الله تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. الله سبحانه وتعالى çeksiz maqtovlar bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va salom jana salotlar bo'lsin. Alloh taolo Ali İmran suresinde: ey iman keltirgenler, Allah Teala'dan korkula, qanday korkuş gerek bolsa dedi. Başka bir ayette Allah Teala Tağabun suresinin 16. ayetini aytadi: "Fattaqullaha mastata'tum." Küçüngör jetkençe Allah Teala'dan korkula deydi. Yani bugünkü temamız takvaçılık turasında tuğanlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den soruldu: "Ya Resulallah, men ekramun nas?" Adamlardan en hurmatlısı kim deb so'radi. Eng suylusi kim dedi. Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi: "Atqahum." Allardan eng taqvosi dedi. Faqalu: "Laysa an hada nas'aluka." Sahabalar aytdi: "Biz bu turada so'rabay jatamiz" degan ma'noda aytdi. Sahabalarning so'rosi boshqacha, biroq Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam allarga Allah'ın aldığında adam balası özünün takvası menen hurmatlı bo'la oladi ekanligini tushundirdi. Yani bir adam bunday degan söz var da: "Man batta amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu." Qaysi adamdan amali az bolsa, amali alsız bolsa, dini ertibardan anın nasıl nasab anı aldığa jıldıra albaydı degençe. Qandaycha, misal bir adam aqso'kmin deyishi mumkin. Olsa men palançımın, tükünçümün, men palançı hacının balasımın deyişi mümkün. Biroq oşonday dep turup, biroq bul jaqtagı amalı жақсы emes bolsa, anın palançının balası boluştuğu anı hiç kaçan aldığı jürgüz albaydı eken da. Anı hiç kaçan жақсы adam, hiç kaçan takva adam kılıp koya albaydı. Sebebi uşunda bir Nuh aleyhisselamday paygambardın dağı balası özünün atasına iman keltirgen emes da. Bilesiz, Nuh aleyhisselam aytып atadi: "Qala Rabbi inni da'awtu qawmi laylan ve naharan." Ey Allah, men öz qavmimni tünü dağı, kündüzü dağı davat kıldım dedi. "Felam yaziduhum illa du'ai illa firara." Allah meni sözüm uğu öyle kaçatele deydi. Kaçana Nuh keldi dağı bayağı sözün başladı dep adamlar kaçatele deydi. Nuh aleyhisselam aytadi: "Alar kulaktan cavab alganda men davat bergenimde. Men işara menen alarga davat berişti başladım" deydi. Uşunday paygambar özünün balasını eriştip alıp çoğu davat kılatır adamlardı. Allah'tan жалгыздыгына çakırat ele. Biroq ertemenden keçke ata bala adamlardı Allah жалгыздыгына çakırıp kelgenden keyin keçinde kelse balasını atası menen aylanıp geldi, eldi davat kılıp geldi. Apası bir söz menen balasını ayındık koyat ele de. Ne deyt ele? Ataң ayınıp koygan deyt ele. Ataң ayt öğret deyt ele de. Balası razı oşu yerde atanın ertemenen keçke kılan menetin bardığını unutup koyatıldı. Anam ne oldu? Allah Teala taraftan azap geldi. Balası apası menen çok azap menen жоқ bolup ketdi. Al paygambardı atasını tanıdagan жокtu. Demek üybülödü balaga köbürok sözü tasir ete turgan bul ene ekenden tuğanlar. Ene kançalık takva bolsa, balдар da oşonçoluk takva bolot eken da. Mындай деген nerse var da, erkek kişinin alıp kelgen dini bul Astanaga çейин kelet eken, al эми ayal kişiniki alıp kelgen dini төрөгө чыгат экен да. Siz menen biz kança takva bolboylu, kança alım bolboylu, biroq ayalыбыз ушул din жактан алсыз bolsa, baldarыбыз bardyğı eneni qarap keteberет экен da. Sebebi ene dinsiz bolsa, tarbiyalap atkan ene de subhanallah. Siz gündüz keçke işte bolsanız, 20% siz tarbiyani berip atkan bolsanız, bu yakta 80%'ını kim berip atat? Apalarыбыз, ejelerибиz, ayaldarыбыз berip atat da. Emi ayal kişi dinsiz bolsa, dinsiz baldar çoğayat eken da. Ayal kişi eğer de ilimli bolsa, okugan bolsa, bilimi bar bolsa, balan oşonday negizde tarbiyalayt eken da. Sebebi enenin berip atkan sütü bul azık emes eken da, bul sıfat deyt alımlar aytadi. Yani enede bolgon sıfatın bardığı balaga ötөт eken da. Oşon üçün eng negizgi ayta turgan nersebиz ayaldarga dagı ibadat kılганга mümkünçülük düz berүү bul erkeklerдин mилдет eken da. Misal alар ertemenden keçke tamak aş menen, mal koy menen, şıpır sıdır menen alek bolup kalbasın. Alar dagı adam, alar dagı birönün
amanatı, alar da erteң jannatка kirgisi keler, alar da erteң jannatта bir beлектерди алгысы келет. Ошолордун баардыгын кыла турган аялдар экен да, субханаллах. Ушундай чоң-чоң алымдардын, чоң-чоң сахабалардын артында аялдар турат. Аны билсеңиздер, мисалы катар айта турган болсок, Умар бин Хаттаб радыйаллаху анху 40 мамлекетти башкарган падыша. Ушул кишинин мусулман болуштугуна анын карындаш себеп болду да. Карындаш себеп болду. Мына Hazrat İmam Buxari rahmetullahi aleyhi 700 ming, 800 ming hadisти жатка билген алымдардан да. Эң сахih hadisтерди топтогон Sahihul Buxari деген китеп жазган. 7000ден артык hadis бар анын ичинде. Ошол hadisтерди баардыгын жатка билген. Ар бир hadisini Дарат, Усул, эки рекет намаз менен жазган экен да. Алымдар бүтүн алам тан алган китепти жазган. Яни ошол китепке нам беришкен. Бул Аллах Тааланын китебинен кийинки эң чынчыл китеп деп, мында эч кандай жалган жок деген да. Ошол Сахih Бухари жазган Имам Бухари рахматуллахи алейхин дагы ошондой алым болуштугуна энеси себепчи болгон экен да. Караңыз. Ошон үчүн биз айта турган нерсебиз, эркек кишиде таква боло турган болсо, үйдөгү аял дагы таква боло турган болсо, анан кийин элге, журтка пайдасы тие турган бир балдар чоңоет экен да. Эгер аларды экөө таква болбосо, арамдан келип атабы, адалдан келип атабы, жей берсе, баласыга ошону жедире берсе, сиз балаңыздан эртең жакшылыкты үмүт кылбаңыз да. Ал бала харам менен азыктанды, демек ал шайтандын кызматчысы болуп чоңоюп атат да, мындайча айтканда. Ал эч качан жакшылыкка кызмат кылбайт. Анын денесинде арам кан агып атат да. Ал ошонун кызматын кылат мындан кийин. Ошондуктан алымдар айтып атат да, такваны ыктыяр кылгыла. Таква деген кандай десе, Умар радыйаллаху анху түшүндүрөт да. Hazrat dey, siz ушундай бир тикенек зардан өткөнсүзбү дейт. Өткөн. Кандай өтөсүз десе, кийимиңизди мындай кылып аласыз дагы, ояка буяка жүрүп анан кийин өтөсүз. Баягы тикенге кийимим илешип калбасын деп өтөсүз. Таква деген ушундай экен да. Ар бир нерседен сактануу экен да. Баягы оозуга келген, оттомурдуга келген жыттап кете беришмес экен да. Таква дегени ошо эң аз даражасы, такванын эң акыркы даражасы арам нерседен сактануу экен да. Андан кийинки даражасы шубхалуу нерселерден сактануу. Шектүү нерселерден сактануу. Мисалы азыр күндө муну адалбы, адал эмеспи деп талаш тартыш болуп аткан жерде жебей коюштук. Бул ошол такванын шубхалуу таквадан сактануу болот экен да. Ал эми эң жогорку таква болсо, бу Аллах субхана ва таала өкүмдөрүн аткаруу, жана Аллах субхана ва таалага жакпаган нерселерди токтотуу, макрух нерселерден да сактануу ушул таква болсун алат экен да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул таква тууралуу көптөгөн хадистерди айткан. عن أبي سعيد خدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء رواه مسلم. Abu Said Khudri radıyallahu anh rivayet kılgan hadiste aytat Peygamberimiz çındığında dünya bul şirin jana жашыл болот дейт. Şirin jana жашыл болот. Баягы асаларынын уясын көрген болсо асалын жеген сайын жеген көлөрө ширин. Дүйнө ушундай экен да. Аны дүйнөнү алган сайын дагы алгыңыз келет экен. 1000 сом акчаңыз болсо дагы 10 000 алгыңыз келет экен. 10 000 болсо 100 000, 100 000 болсо 1 миллион, 1 миллион болсо 10 миллион алгыңыз келет экен. Акчага, мал дүйнөгө тоюш кыйын экен да, субханаллах. Пайгамбарыбыз муну алдын алга айтып кетти да. Бул дүйнө ширин нерсе. Адам ширинникке эч качан тойбойт. Жей берет, акыры кесел болот да. Allah subhanahu wa ta'ala sizlerdi dünöge halifa kılıp koydu, orun basar kılıp koydu. Sizler emni amal kılıp жатканыңарды карагыла дейт. Ошондуктан dünödөн сактангыла, жана аялдардан сактангыла dedi Пайгамбарыбыз. Себеби dünö булун фитнасы өтө тез келет экен. Dünöгө кызыгып кеткен адам ахиретін унутуп калат экен да. Ахиретке амал кылган адам dünöсү эстен чыгат да, dünönүн иштерин Allah subhanahu wa ta'ala оңой кылып коет. Жана ошондой эле аялдардан сактангыла деди. Себеби Бани Исраил деген коом болгон. Бани Исраилдин эң биринчи фитнасы бул аялдардан башталган экен да. Аялдар себеп болуп ошол фитна башталып, коомго азап келишин себеби аялдардан болгон экен да. Ошон үчүн айтат го, аялдын макири не дейт? 40 төөгө жүк болот деген бекерин эмес экен да, субханаллах. Караң, шайтан эки жол менен азгырат экен. Биринчи өзүңүз азгырып берет. Сиз азгырылбадыңызбы? Через аялыңыз аркылуу азгырып коюшу мүмкүн да. Башка аялдар аркылуу сизди азгырып коюшу мүмкүн экен да. Ошон үчүн урматтуу жамаат, сиз менен биз биринчи дүйнөдөн, экинчи аялдардан сактаныш керек. Аялдардан сактангыла десе, үйгө барып туруп, жеген менен нары бери болуп кетпегиле. Онун мааниси чоочун аялдардан сактаныш керек да. Көчөдөгү аялдардан сактаныш керек. Себеби алардын колунан ар нерсени күтсө болот да.
Алар сизге bir нәрсе жедирип коюшу мүмкүн, ичирип коюшу мүмкүн, же сизди өзүнө жактырып калган болсо, сизди өзүгө машук катары колдонуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан бул нерселерден сактанышыбыз зарыл да. Мусулман адам жашоосунда туура жашаса, Аллах субхана ва таала асман жерден келүүчү бардык балелерден сактайт да. Кырсык, хасад, көрө албаслык, баягындай зыян жеткизип коюп туруп, ошолор бардыгынан сактайт. Качан мусулман түз жашаса да, кичине кыйшайды болду, акыбал көрө берет. Bu жактан уруп кетет, bu жактан уруп кетет. Анан урулган машина окшоп көчөдө калып кетет да, субханаллах. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдагы акыркы хутбасында хаджатул вадада, яни коштошуу ажылыгында сахабаларга ушундай деп айтканда: "Иттакуллах, Аллахтан коркула, ва саллу хамсакум, 5 мал намазды окугула, ва суму шахракум, Рамазан айында орозоңорду кармагыла, ва адду заката амваликум, зекетти бергиле, малыңардан зекетти бергиле." Мисалы, зекет эки түрдүү бар, акчадан болгон жана малдан болгон. Мисалы, мал, кой, төө, ошондон бериле турган зекет бар. Бул жакта бизнесиңизден, акчаңыздан болгон бериле турган зекет бар. Жана да жумада айтып өттүк го, быйылкы эсептин 2026-жылы муфтиятынын чечими менен зекеттин баасы 722.500 сом болду да. 722.500 сом болду. Bir жылдык бизнесиңде ошончо акча болсо, 1 жыл айлана турган болсо, ошонун 40тан бирин бериштик, 18.000 сом болуп калат экен, бериштик фарз болуп эсептелет. Бул зекеттин нисабы. Ва атиу умараакум, жана башчыларга итаат кылгыла. Мисалы, үйдө ким башчы? Ата башы. Демек атага итаат кылыш керек экен. Эч качан амирлик аял кишиге берилбейт тугандар. Ушуну бир билейли. Бүгүн аял сен башчы бол деп аял кишиге эч качан амирчилик берилбейт. Эгер аял киши амирчилик берсе, бүт жок каша чыгат анан кийин. Тадхулу жанната раббикум, жана Роббиңердин жаннатына киргиле дейт пайгамбарыбыз. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Haccatul Vada'da başında da ayetini aytip ketdi. Allah'tan korkuştukka çağırıp ketdi de. Oşon üçün eğer de adam balası Allah Taala'dan korka turan bolsa, Allah Subhanahu ve Taala al adamni oylabog'on yerden rızklarını açıp koyat eken da. Buga dalil katары Kur'an-ı Kerimden aytабыз: "Ve men yettaqillaha yec'al lehu mahraja." Qaysil adam Allah Taala'dan korkpay turan bolsa, Allah Taala oylabog'on yerden jardam beret dedi. Oylabog'on yerden Allah Taala jol açıp berip koyat. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib de başka bir ayette aytat. Allah Taala oylabog'on yerden rızkı berip koyat deydi. Yani adam balasının rızkının köpeyişinin sebeplerden biri takvaçılığı eken boldu. Özünün orozonun sebebi veren misal kelip atat. Orozodan aldın sizin yaşamınız kanday ele? Orozodan kanday boldu? Ayırma boluş gerek de. Eğer orozada da orozodan aldığınız halatta bayağınday jaman çöre, jaman nerseler bolsa, anda sizin tutup atkan orozonuz sizge payda berbeyt eken. Siz orozonun adeplerini hurmat kılbaytasız. Eğer orozodan aldığın ahval menen orozo içindeki ahval başka bolsa, demek siz orozonun akısını berip atasız. Jölüne tutup koyup olsan, balkim oşol orozonu hurmattap, anın içindeki tıyıuçu neselerini özüңүз tıyıp, gıybat uşaktan özüңүz tıyıp atasız, uruşup, söygünüzden özünü tıyıp atasız. Demek siz orozonun birgelikte anın zimmeden, joopkerçilikten kutulup, bir soğup alıp atasız da. Bir adam jölüne oroza karmap koydu, bирок ошо жаман адал, жаман сөйгүнүш кетип атабы, ал адам орозо үчүн сооп албайт. Oroza tutup atабы, сооп албайт. Ал болгону oroza туткула деген өкүмдөн кутулат болду. Ал үчүн эч кандай сооп жок. Неге? Тилини тыйбады, колуну тыйбады, көзүнү тыйбады, кулакты тыйбады, алга эч кандай сооп жок экен да. Ошон үчүн Аллах субханаху ва таала бардыгыбызды муттакиндерден кылсын, таквалардан кылсын Аллахым, Аллахтан коркуучулардан кылсын. Эки түрдүү уялуу бар дейт го. Бир бар адамдардан уялып адам күнөө кылбайт. Бир бар Роббисиден уялып күнөө кылбайт экен да. Эң азында биз ушу адамдардан уялып күнөө кылбашты токтотушубуз керек экен да. Ушу күнөө кылууну токтотойлу адамдардан уялып да. Эгер адамдардан да уялбасаңыз Роббиңизден уялбайсыз экен да. Allah subhanahu taala bardığımızga aytılgan ayat hadislerine amal kılma mümkünçülük versin. Amin. Subhaneke Allahu ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruk ve atubu ileyk bi rahmetike.